Digol pot adi ek huj di huj guri nanan somosse somoda guri ejette 2024 bojorot Chakmagunor begottun dangor bojora miloni hola Bizu Mela. Sunanu Mohini Mohan Chakma jonom diye Bizu Mela 2024 bojorot 50 bojor ode jar. Sene 50 polar Bizu Melaganore begottun bej rong songe guri jukkol guribar, Chakma jador sin majera Bizu ridi sudomanire bej guri amol de obo 50 polar Bizu Melat. Sei egeme ede dirgang Bizu Mela jodar arhani loi temmang bidi jai Masmara Sub ZDO office-or conference hall gorot. Sei temmangot thai thik gora oye ba goji loye siddhantogani olo 50 polar rejjo habor Bizu Melatte Tripura rejjo Chakma jador moddhe begottun dangor budget thai thik gora oye. Ejette 3 September tarik 50 polar Bizu Mela jukkol guribar ikko jukkoloni committee pogdang guribar 3 tarik goji lo oi. Temmangot somarbotti ede dirgang Bizu Mela jodar President Arun Kanti Chakma, Secretary Sojol Bikash Chakma, Arun Chakma, Nirel Rai Chakma, Santi Kamal Chakma, rejjo habor Bizu Mela Committee polim habideng Sujoy Kumar Chakma dagi 50 polar Bizu Melaganore bari guri gurutto dine hekke guri dolottun dol guri arhani guri para jai tara hoda tuli doron. Sene mujunge dinot gottal Tripura rejjot 50 polar Bizu Mela nine Chakmagunore egottor guribar hodao udi eje temmangot. Bureau Report, Tajmu Times.